Mông anai gơmơi bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing. Mơdah hăng tơlơi yet lĕ, abih bang hăng bruă kơ met wa ayŏng adơi ta ră anai lĕ, ta hơ̆k mơak, hơjing, hrơi tơm brơi, mlam tơm brơi, ñu mơ̆ ur krao pơ anih čar tač rơngiao rơlai. Hlâo adih lĕ ñu ƀing ñu nao ur krao ƀơi anih Washington DC. Yua anŭn lu ayŏng adơi ta. Yua hơget lĕ, ta pơdơ̆ng pơčŭt dơ̆ng ta, pơngă dơ̆ng ta. Ta tŭ lŏn čar tơpơngư, yua ta đuaĭ, lĕ ta mă lŏn ala, sa lăng tơjuă lĕ đaŏ. Ƀu brơi lĕ rơngai ôh. Lĕ lŏn ala ta abih sang dŏ arăng, ta prai, arăng prai abih lĕ. Ta nao pơ Mi ta lĕ, yua tơkĭt lĕ, ta ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh. Hơdră anŭn mơi thâo. Đa lĕ ih ƀuh mơ̆. Đa kiện cáo dơ̆ng ta pô dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai thông tin mơi ka thâo chính xác ôh, tơdah mơi thâo chính xác lĕ mơi sơmă čih lui anăn kơ ñu, brơi ană ƀuôn sang djă lui. Ƀing ngă ayăt ruă anai. Ƀing pơkah phung. Ñu pơmĭn lĕ ñu dŏ pơ Thái kơjăp. Lĕ dŏ pơ Mi kơtang yơh ñu mĭn. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh kơ tương lai kơ ñu sơrơi adơi. Mơi pô abih bang bruă ayŏng adơi. Mơi đuaĭ kơdŏp. Mơi đuaĭ. Yua kơ ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh, lŏn ala abih Yuan mă, kyâo pơtâo abih Yuan prai. Yua anŭn mơi đuaĭ kiăng hmâo tơlơi rơngai, kiăng pô phat kơđi tlaih brơi kơ mă bruă ană ƀuôn sang ta. Pô hlơi nao, pô hlơi nao pơdah kơ bruă Đêga ta mơi hơ̆k mơak biă mă. Ƀu djơ̆ mơi hơ̆k mơak ñu rơgơi, ƀu djơ̆ mơi hơ̆k mơak ñu kơtang, ƀu djơ̆ mơi hơ̆k mơak ñu pơdrŏng ôh. Mơi hơ̆k mơak kơ ñu rin ƀun tơmơ̆, mlŭk mgu tơmơ̆, ñu dưi nao pơdah bruă thâo khăp kơ ană ƀuôn sang. Tơlơi anŭn mơi hơ̆k mơak mă tơlơi anŭn. Samơ̆ hmâo mơnuih ră anai. Dŏ čar Mi tơmơ̆. Đa lĕ bruă anai ƀu djơ̆ ôh, bruă mơi anai djơ̆. Anŭn kơ pơmô tŭ tơpul ta kiaŏ hlô met wa. Ih thâo laih ta kiaŏ hlô. Lu mơnuih kiaŏ hlô anai yơh. Đa ih taih djơ̆ ƀơi tơkai. Đa ih taih djơ̆ ƀơi rŏng. Đa ih taih lĕ djơ̆ ƀơi hlŏng. Đa ih taih djơ̆ kŏ. Đa ih taih djơ̆ mơnai. Tui anŭn yơh tơlơi đấu tranh. Ƀu djơ̆ ôh abih bang ta nao kiăng nao taih hơwăt tăm đa djơ̆ ƀơi ta pô tăm ih kiăng djai tañ. Hiư̆m pă hlô anŭn ñu hưt ñu brơi ih taih ƀơi ta pô ñu. Yua anŭn anai, abih bang bruă. Taih anŭn tŭ, tŭ, tŭ kơ djơ̆ bruă. Gum gôp hlâo dêh hlô anŭn či djai yơh. Bruă cộng sản anai hmâo pha ria lơi. Lơi đa mă bruă anai. Brơi ih thâo pơmĭn lăng pơklă abih bang bruă. Mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui, mă anih ta dăp čar Thái Lan, mơi ƀuh lu mơta kơ ayŏng adơi ta. Thâo ngă ayăt đôč, thâo ruai kŭt đôč, thâo ngă kơtang đôč, samơ̆ djru kơ ană ƀuôn sang ƀu ƀuh. Ƀu djơ̆ kơ djru prăk mah ôh, mơi hơ̆k mơak ayŏng adơi. Sĭt nik prăk mah djơ̆ mơi hơ̆k mơi kiăng. Samơ̆ ƀing ih ƀu brơi hiư̆m mơi ngă. Mơi dŏ gir anai yơh. Hlơi ayŏng adơi čĕ kiăm tŏng ten biă mă kah ƀuh hĭ. Mơi kiăng tơ ih sa pran sa jua nao pơdah kơ bruă kơnuk kơna Yuan ngă sa tañ pô khua phat kơđi rơbuh tơ yơh. Anŭn arăng kra. Yua anŭn ih thâo laih. Đa lĕ tơkơn kơ Mi, tơkơn kơ prăk lu wơ̆t kơ mơ̆ laih. Đa lĕ kiăng tơkơn hội đồng kah arăng thâo mă bruă. Hlơi hội đồng ta laih. Mă mơ̆ng thun 75 ta hmâo hội đồng lah. Ta pơdah yơh. Čao. Mơnuih rơnŭk hlâo ih pam ñuôl kâo ƀu thâo ôh, tui kâo ƀuh, rơnŭk kâo anai lĕ kâo ƀuh met wa. Ơi khua biă mă thâo mơ̆n đôč kơ kơsâo đôč kơ hyu djăp anih. Mơdah ră rơmar. Samơ̆ tơlơi hyu anai ih mĭn kiăng lah kâo. Ih khŏm hmâo anai pơdah hmâo lu mơnuih. Ih thâo mơ̆ ñu nao ƀơi anăp. Pô khua arăng tơña kơ ñu. Biă mă thâo bruă kơ̆t ih ngă anai rơkâo. Tŭm čô tŭm ƀô kơ mơnuih tŭ ơ ih. Ih ƀuh mơ̆. Hlâo dih anai hiư̆m pă. Kơ ƀu thâo lĕ đôč. Kơ lĕ tŭ kơ ƀuh tŭ thâo ngă sat đôč. Yua hră ih pam ñuôl đôč. Tui mŭt kơ khua arăng. Ih ƀuh. Samơ̆ ta ră anai mơnuih lu laih. Kơpal laih ayŏng adơi ƀuôn tơlah sang ta. Tôm num laih. Yua hơget lĕ ta pơtô kâo dăng ta pô dơ̆ng. Pơngă dăng ta pô ră anai. Tăp năng tŏ kâo anai lĕ ƀu anai lĕ ur krao ƀu djơ̆ ôh anai kah Yuan. Ih ƀuh yơh. Tăp năng lĕ anai ƀu djơ̆ ôh anai lĕ jing khủng bố. Hiư̆m pă tơlơi anŭn. Anŭn tơlơi anai mơ̆ng anai pơ anăp mơi tui duah tui sem pô hlơi lĕ. Sĭt nik hmâo anŭn mơ̆. Tơdah ñu tŏ kâo lĕ, abih bang bruă tŏ kâo dăng ta pơkơdơ̆ng kơ djru kơ bruă ƀuôn sang Đêga ta lĕ. Mơi sơdưm lĕ anăn kơ ñu mơ̆ng lĭk. Brơi kơ ană ƀuôn sang ta thâo krăn kơ ñu jing sa čô mă bruă kơ Yuan. Ñu mơ̆ng Yuan ƀu brơi ta gum gôp ôh. Hrơi tăm brơi blan tăm tih lĕ dih kơ Yuan, dih kơ Yuan, dih kơ Yuan. Tơl ur krao riêng kơ Jrai ră anai yơh, yua kơ ta ƀu đeo. Tơlơi anŭn mơi kiăng đăt kơ hơi kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Mơi ană plơi pla, mơi tui ĕp tơlơi bơngač, mơi ƀu djơ̆ kiăng ĕp tơlơi mơmŏt. Ih lăng hĭ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Tơlơi krŭ kơ ñu, tơlơi khăp kơ ñu ñu lĕ hiư̆m pă. Mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư, đuaĭ yua arăng mă lŏn ala. Hil kơ Yuan yơh. Samơ̆ nao pơ ñu krŭ mơ̆. Ƀu ƀuh ôh mĭt wa. Krŭ ñu kơ ñu krŭ ih ƀuh mơ̆. Ñu nao tăm hmâo asơi huă, asơi hiam ñăm klă tăm đăng đĭ Facebook tăm yơh. Tar ƀar ƀuh, ngă klĭ đĭ YouTube ƀuh yơh. Tơ nao črông sai kơ bruă đĭ čar hiư̆m pă ta tơña, hiư̆m pă lĕ ih ƀu đăng đĭ ƀu kai đơi ruă ruai kơ bruă ƀôn sang tăm čang hmang ƀuh lĕ bruă ih ngă. Ƀu pơdah anŭn huĭ arăng thâo, huĭ arăng ƀuh ñu. Huĭ arăng pơdjai. Tơ rơngai ƀơi arăng pơdah. Ih pơmĭn lăng tơlơi anŭn. Anŭn ta hơdip hăng Yuan ta ƀu thâo ôh mơneč Yuan, ƀu lăng ta hơdip hăng Mi, ta kăn lăng tơ Mi lĕ mơ̆, hơdip hăng Yuan ta kăn hơdip lăng lĕ Yuan lĕ mơ̆. Ta kiaŏ đơi kơ tơlơi kơtang ta pô, tơlơi mưč ta pô, tơlơi ƀrưh ta pô đôč ta ngă. Yua anŭn pă, ih ƀuh Yuan. Ƀu djơ̆ mơi bơni kơ Yuan, mơi hmâo bơni kơ Yuan ôh. Samơ̆ mơneč ñu ngă bruă ih ƀuh. Kơ tơlơi ñu ƀơ̆ng mơñum, ñu đăng mơ̆, ñu hmâo đăng ôh. Tơlơi ñu hŏk ak yun song ñu đăng mơ̆, ñu hmâo đăng ôh. Ih ƀuh kơ ñu đăng. Ñu đăng tơ ñu nao črông sai. Ñu đăng tơ ñu pơdah kơ bruă đĭ čar. Ñu đăng kơ tơlơi hơdơr kơ hrơi arăng krŭ kơ đĭ čar. Kơ ơi yă ñu pô ñu djai anŭn. Anŭn ñu đăng đĭ yơh. Tui čri ta hơdip hăng Yuan ñu pă tơm pluh thŭn laih ta ƀu thâo ôh tơlơi anŭn, mơ̆ lăng anŭn tơlơi anŭn. Ta dŏ pơdăp nanao ană ƀiă ană mơ̆n tơña hiư̆m miet hiư̆m ƀă tơlơi krŭ ta lĕ. Hiư̆m kơ tơlơi črông sai kơ bruă đĭ čar lĕ. Ƀu ƀuh ôh. Arăng ƀu brơi pơdah ôh ñu lĕ. Huĭ arăng thâo. Ƀu hmâo pha ria ôh, tui apui tlŏp hĭ mơ̆ng kơthŭng. Tơ ngă bruă kiăng hơdip lĕ ngă bruă kiăng djai. Yua anŭn tơlơi anai grăp hrơi mông kơ mơi mơđung hăng tơlơi yơr lĕ. Pih pang brơi ih ƀuh lăng. Mơi ƀu kiăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Hrăp laih. Ơi yă mĕt wa khŏm tuan ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh ră anai djai lu laih. Djai yua kơ tơlơi kơnăm mơmŏt, djai yua ta pơdŏp. Hơget hăt ñen ta hmâo, hăt ñen ta hă, kơnong ta hmâo hăt huĭ ră ƀuh. Ruă ruai kiăng đĭ pơyar kơ ană ƀôn sang thâo ƀuh, kiăng thâo yơh ră thâo. Ih lăng lăng. Ta mơ̆ng thŭn 2001, tơlơi krŭ. Hơget thông tin pơdăp abih. Tăp năng nộp pă ñu ƀing djă bruă anai hiư̆m pă nao. Plĕ sang eh, plĕ thŭng rap, hră mơar ră čih. Yuan anai hiư̆m pă, phrâo ur 2004 đôč Yuan. Ñu iâu khối 8406 anŭn. Tar ƀar lŏn ala thâo Yuan. Pơ ta mơ̆ng kơ thông tin mơ̆ng đưm ta ƀu pơdah ôh. Ƀuh đai a čô tơ iâu Yuan phỏng vấn anai dih ƀu kiăng mơ̆. Lĕ bruă Yuan. Pơ ta ƀă čĭ črê ta nao wă. Đăm pơdah đăm thâo wă. Yua kơ tăp tăp ih pih pang. Tơlơi anai mơi kơ tŭ, tơña, mơi ƀing ñu ƀôn sang ta. Anŭn brơi ih kơsem lăng kơ tơlơi asăp mơi ruă ruai, Jrai New Free. Tơdah ih ƀuh djơ̆, ƀôdah ka ƀu găl, ih bình luận glaĭ mơi hmâo mơnit mông mơi kơsem, mơi či lĕ glaĭ kơ ih hmâo tơlơi. Tơlơi krŭ ƀu djơ̆ krŭ, krŭ măng ôh. Ta djă apui ƀu djơ̆ tlŏp măng thŭng ôh. Lui ơi yă mĕt wa khŏm tuan ta đưm dih ka ta ƀuh. Pơ ta ră anai dơ̆ng hiư̆m pă lĕ kơnăm mơmŏt hloh kơ anŭn dơ̆ng tơlơi krŭ hiư̆m pă. Bah ƀu lĕ ta tơlơi bah khăp kiăng lŏn čar. Kiăng mơ̆ tơlơi rơngai. Tơlơi đaŏ hmâo mơ̆ lĕ. Hiư̆m pă. Ƀuh mơ̆ kơ tơlơi ñu ngă. Ƀuh ƀiă mơnuih đôč. Pô dih lĕ pô dih, pô lĕ mơi tơpul mơi, hiư̆m ta đuaĭ yua kơ tơpul hă? Hiư̆m ta đuaĭ yua kơ hlak ơ hă? Ta đuaĭ yua tơtư̆ juă, kiăng ta mă bruă kơ ta. Hiư̆m ta đuaĭ yua kiăng ngă khua hă? Yua anŭn mĕt wa. Anŭn mơi ƀuh biă mă ƀing ngă bruă ƀlŏr. Ƀu djru kơ ană ƀôn sang. Pô anŭn yơh, pơdjai kơ ană plơi pla. Pô hlơi nao ur krao, pô hlơi nao pơdah bruă ƀơi kơ khối Mi, pô hlơi mơthưr, pô anŭn ƀu hơdip ană ƀôn sang. Pô hlơi mơguah tlam lĕ ñu lĕ ngă khua, khua dŏ hơnih đôč, klŏm păn, mơi pơčang lăng ta yơh. Mơi bơni kơ ƀing mơnuih thâo hơdip, mơi tuh ia, mơi lăng kyâo hơdip, mơi mơthâo lăng kyâo djai. Yua anŭn mĕt wa. Mơi ƀuh lu mơta kơ tơlơi ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta, tơlơi anai lu kơƀah mơ̆n. Tui kơ ƀuh hrơi tơm brơi blan nao hlâo dih lăm blơ 10 blan 7 anŭn. Ih ƀuh tơlơi ur krao. Ñu hơ̆k mơak mơ̆n. Dah rah hrơi anai dơ̆ng. Hmâo mlam anai. Ur pơ anih čar Mi dih, rơlai kah rơlai dih. Ur krao mơ̆ hơ̆k mơak wơ̆t thŭn tha thŭn đai nao abih, ƀu ƀuh mơak mơak lĕ sat lĕ yôm. Anŭn lu ayŏng adơi ta ƀuh. Dŏ čar Mi hiư̆m mă lư bơni pơmă pô anai. Ƀu djơ̆ mơi bơni kơ pô hlơi ôh, pô hlơi ƀuh rup pô anŭn mơi bơni yơh. Mơi hmâo bơni cộng sản ôh, hmâo bơni ƀing mă bruă rŏh kơ Yuan ôh. Brơi ih thâo tui anŭn. Puăi anai, puăi hiư̆m pă, kiăng lĕ pơư pơang kơ hmâo teh đĭ hiam, sang dŏ prŏng, klă mơak. Hiư̆m sang anŭn sang ta, ta đuaĭ dŏ thuê sang arăng đôč, ih blơi lŏn Mi, lŏn teh Mi đôč, đôč teh ơi yă ta ôh. Ơi yă amĭ ama. Tơkeng ta ƀơi anih lŏn ta čar tơpơngư ta dih. Lŏn čar ta Đêga ta dih anŭn. Ta dŏ lŏn čar dŏ jơ̆ng jai đôč, ta anăm ang ôh. Ta hmâo lĕ ta djru kơ, ta ƀu hmâo ta kriêp. Ta thâo ta hơnao, ta ƀu thâo ta pơdơi. Ta anăm ñik ôh ayŏng adơi. Ruă ruê ôh kah gŏp. Sơrơi dơi tơnap ih. Mơi ră anai hmâo uañ, hmâo kơtŭn săn ta. Thậm chí ƀing Yuan ñu hil kơ mơi ih thâo mơ̆. Kiăng rai mă ƀing mơi ƀơi dŏ bruă anai lăm sa čô mơnuih 1 tỉ. Mơi kăn uañ kăn huĭ tơ ñu ôh yua kơ, yua tơi mơi ƀu hmâo tơlơi nôm yua yôm ôh kơ tơlơi anai. Ƀu djơ̆ yua mơi rai pơ Thái anai arăng mă răp djai mơi. Ƀu djơ̆ mơi truh pơ Mi ôh răp djai mơi. Ăt abih bang ta tơlơi djai sal đôč. Săp tơdah ih mă bruă djơ̆. Tơlơi anŭn ƀu truh kơ ih. Anŭn yơh dah, bơni kơ abih bang met wa, yua ƀôn sang khăp ƀing Jrai New Free, mơjih hăng tơlơi rơlê. Sĭt nik kâo ruă ruê kâo ƀu dŏ mơnum ôh, kâo khăp pap yơh, kâo ƀu djơ̆ kâo ñik abih bang, kâo ñik pô hlơi ƀu ngă bruă anŭn. Pô hlơi mă bruă asâo Yuan, ñu dŏ pơ Mi tơ mơ̆. Ñu pơkă phung, pơčŭt tơdruă pô anŭn ñu mă bruă asâo Yuan. Brơi ih thâo. Bơni abih bang, khăp yơh.